Señoras, señores, con este tema nos despedimos. Les agradecemos que en esta nochecita nos hayan hecho el favor de acompañarnos. Ay, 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 qué bonito tema, sicario. Vamos a bailar, sí señor. Vamos a cerrar con broche de oro. Este temita se lo voy a dedicar con mucho respeto y con mucho cariño a mi gran amigo, el señor Alberto Arce, sonido Arce 3. Esta grabación para el famoso Seri. DJ Crisis. Sonido Mr. Moreno. Discos y publicidad Billy Mix. ¿Qué te pasó? Te fuiste riendo. Sicario. Para que hoy regreses llorando. Esa no. ¿Qué te pasó? Te fuiste riendo. Sí, señores, este es el sabor del auténtico sonido del barrio. ¿Quién se burló de tus sentimientos? Esta grabación para toda mi gente bonita del barrio de San Antonio. Te engañó, no te El famoso Mara. Toda la bandota pesada. El famoso Canaco 22 Poniente. Tanto. Ahora podrás valorar la vida. Esta noche para mi compadre Sonido Relámpago. La voz del terror, sí señor. La voz del terror de los sonidos en Atlisco, Puebla. Vámonos, Ricky. Sonido Relámpago. Como es el peor de los sufrimientos. ¡Esa no! Una sola vez perdono yo, y aunque me ruegues de rodillas no. ¡Puro Zamora Barrio! Por Dios que no, ya no vuelvo contigo ya. Esta noche la familia Vázquez hasta Santa María, Izteyuca, el famoso Yami. Venga para Mari, para Eva, para la chicharrita sonidera. Con la rodita de la brujita voladora. Ya nos vamos. Por Dios que Escucha nomás sonido Mr. Moreno. ya no, por Dios que no. Así estoy muriéndome por tu amor. Ya no. ¡Qué recuerdo, sí señor! No vuelvo, no. Ya no, por Dios que no. Así estoy muriéndome por tu amor. Ya no. Esta es la presencia del auténtico sonido de barrio. La música de los barrios en Puebla. Vámonos a casita, muchísimas gracias. Oye. Contigo no vuelvo, no. Ya no, por Dios que no. Dice, pero que vaya que es amor. El famoso perverso unido. El famoso Bona. Su esposa Laura. Venga para el billetes. Ese capuchino de la 12 el que rifa. Siempre, pero siempre con el auténtico sonido del barrio. Y DJ Sicario. Lo sospeché desde un principio. Esta noche sonido Superstar. ¿Quién se burló de tus sentimientos? Venga para My Mix. Quien te engañó no te amaba tanto. ¿Quién se burló de tus sentimientos? Quien te engañó Dice con la bendición de Dios para Orisha y los muertos. Esta noche para el Tony y el Aldo. Y andan bien Felipe y con tenis. tu comportamiento. Venga para sonido Mr. Moreno. Cómo duele el alma. El de las cumbias y de la buena. De los sufrimientos. Oye. Recién sabrás cómo duele el alma. Esta grabación para el famoso Seri. El famoso Janocho. Toda la privada del terror. Una sola vez perdono yo, que me rogues de
de rodillas no. Esta grabación para mi compadre Marquitos. Por Dios que no. Toda la familia Juárez. Toda la maldita vecindad de la 3 y la 10. Muriendo por tu amor, ya no, por Dios que no. Vámonos a casita. Contigo ya no. Así Vámonos no a te casita, muriendo por sicario. tu amor, ya no. Último temita. Por Dios que no. Ya no vuelvo contigo, ya no. Por Dios que no. Dice saluditos muy especiales para el carpintero enmascarado. No vuelvo, no, ya no. Por Oye, Dios qué que sabor. no. Así estoy muriéndome por tu amor. Ya no, por Dios que no. Contigo no vuelvo, no. Ya no. Esta es la música por de Dios que no. Así estoy los muriéndome lunáticos. por tu amor. Ya DJ no, Sicario. por Dios que no. Esta noche, mi compadre Sonido en la Sombra. Desde Lara Grajales, sí señor. Sonido en la Sombra. Contigo no vuelvo, no. Ya no, por Dios que no. Así estoy muriendo. Último cachito, último temita. Ya nos vamos, gracias. Que no. Contigo no vuelvo, no. Y gracias a Pepe Comunicaciones. Por Dios que no. DJ Así estoy Gus. muriéndome por tu amor. Ya no. El ingeniero Por Dios que Sistema, no. gracias.